Yɛn ɛ ti la wä panani kɛ player ni. Ɛ panani kɛ player ni kɛ rɛr rɛr ci kɛn nyier naŋ serious mɛn a rɛr. I agree with you. I agree with you. Duna wä panani ci kɛ player ni. Okay? Kɛ wä kuän mi ca no̱o̱ŋ ji̱ mi a i̱ ciöl kuän kä ŋä jiɛ jiɛ la ni duɔth cäŋ ŋä ni ci dee lo̱k pre-put ŋa lo̱k pre-put. Panani cikɛ player ni kɛn go̱o̱rkiɛn ti te dhorikiɛn ti te kɛn kɛ la serious di ti te kɛn kɛ la wife ni kiɛn män kiɛn ba den. Cu yɛn pat panɛ bɛ na jɛkɛ derɛ guamɛ bian a gumän jiɔ panani kɛ player te kɛ go̱o̱rkiɛn. So mi ci rɔ no̱o̱ŋ kɛ ba use forever. Panani dial cikɛ la player ni, thank you. Mi ji̱ ram new kɛ channel mɛni, kɛ nhiam go̱rɔ bi subscribe kɛ nhiam ko jɛn tan banɛ channel an banɛ jɛ wala support kɛ jɛ. Mi ci ram ci jɛ liŋ, go̱rɔ bi subscribe kɛ mi ji̱ ram new kɛ jɛn channel mɛni go̱rɔ bi subscribe kɛ mi ci ram new go̱rɔ bi jɛ share kɔ ba jɛ kɛ ni di kɔkiɛn. Bɛ dɛ mal.